Tahukah kamu bahwa ada banyak fakta unik tentang hewan di dunia ini? Salah satunya adalah bunglon. Hewan ini bisa mengubah warna kulitnya untuk berkamuflase atau menyesuaikan diri dengan lingkungan. Menariknya, mereka sebenarnya tidak hanya mengubah warna untuk menyamarkan diri, tapi juga untuk berkomunikasi dengan bunglon lainnya. Kemudian ada koala yang terkenal karena hobi tidurnya. Mereka bisa tidur hingga 18-22 jam sehari. Alasannya karena makanan utama mereka, daun eukaliptus, sulit dicerna dan memiliki kandungan energi yang rendah. Dan jangan lupa dengan gurita. Hewan laut ini memiliki 3 hati. 2 di antaranya memompa darah ke insang, sedangkan yang ketiga memompa darah ke seluruh tubuh. Hewan-hewan ini menunjukkan betapa menakjubkannya dunia fauna, dengan berbagai keunikan yang tak pernah habis untuk dipelajari.